айтатын қазақстандықтар, ағайындар, қазақстанның белсенділеріне бұл жердегі үндеуі әрбір қазақстанның азаматы болсын, белсендісі болсын, олар бәрі патриот болу керек, белсенді болу керек, елімізге, отанымызға жанымыз ашуы керек. Күш неде? Күш бірлікте, күш ауыз біршілікте. Бір бірімізді белсенді қолдай берсек, сол кезде ғана жеңіске қол жеткіземіз. Біздің қазақстандықтардың барлығы басы қосылып, ауыз біршілігіміз мықты болса екен, барлық елдердің бәріне үлгілі ел болайық. Бір біріміздің жамандығымызды жауып жүрейік, жақсылығымызды асырып жүрейік. Өйткені бір бірімізді егер де бөлісіп, бір бірімізді қолдамайтын болсақ, онда басқа да аңдып отырған жауларымыз көп аямайды бізді.